Sumindar Anglong porani ketalon along pachiton si Karbi Anglong Arlo Prekjam adim lapen church along tame patumi porani talon ponrinti. Po phanaman kachipi kachoro lapen arna malong ahirjumi ke hangpi pensi porani talon ponrinti. Lasun si Koilamati Presbyterian Church Bethel mondoli tumpenta porani mesen pen talon pon. Puakang honajak kong mate God's unconditional love and boundless grace, Luke chapter 15 verse 20 to 24 polam the athipi en ponsi thare tension phangcho BSc MTH pensi arna malam thanpon pen kachitong arat la pen potuma phan aning paplipon. Lason si Upper Daihuri One Baptist Church mondoli alongta poran imate Father's Day jamek ingdeng inkoiraisi an aphong kichok ketalon dun. Bangso Hood Women Department amai phi kungri tok pi pensi mai charipon. Porni ketalon Hood athipi lake Bible angdeng ke enpon lake Kolosa angdeng pi kethom angdeng so inkoiraisi. Potum nang litum nang soma tumaphan kaningje pasulur turi halatumaning rundeji. Pua hastro angdeng en ponsi speaker mate thanbang evangelist Matthew Rongpi lumsepo pensi arna malam lapen porni alam pathan pon pen porani ketalon ajai mek mesen pen pichun pon. Halapu buka jana hawara long kedo Sapapani Area Baptist Fellowship thihek pen SABF angkang keparlo Lakhijan Baptist Church along ta porani kepaman pon along ada pophai kep apor pensi porani karcho agirja cheng pon. Lakhijan Baptist Church Nimalia song amai phi Birtina dera pipen kachepan phupon amai long Bible kang thir lang ponsi mai kang thura lun pensi cheng ponlo. Aduntu Christina Kathar pipen 1 Corinthians chapter 16 verse 13 along Bible porhi ponsi arna malam Reverend Dr. Aaron Terang pen arna malam than ponsi jaimek pichun pon. Lason thak si rong teke Baptist Fellowship atumpenta porani mesen pen talon pon. Apen porni ajai meg along speaker mate thanbang amor sing langni dikon alang li pensi potum kosona ot pensi man kilong nang jima mate pipot si man kilong pu alam the than ponsi porani ketalon ajai meg pichun ponlo. News report Karbi Anglong Live.